Hello viewers ho, kahin lem kit uve. Tuni nikho hi ipi video ding ham tia ahile, Vishal a kache nau chu, kathil cho ho chu ahet nom jong um ding ahi in na. Achi jeh a chu abang bang in message in thot loi in vetsah uvo, kavet nom e, itobang bang ham ti chu ahin sei uvin. Ahi jeh a chu video hi hoi hih jongle kahin sem got ahi in, kahin sem ding ahi in, kahin bol ding ahi in. Cinema chu kakino kit u le, fake news khat ahung um kit le kino ta a, kakimanchah u le, ipi ipi kachoh uva, ipi ipi ti ham jong chu asuhsah jong kahe tapon, hiche jeh a chu thil ho hi hoilou ahivang vetsah ding jong chu katha se, ahivang a nangho nan sei jeh uva chu kahin bol mai mai ding ahi in, abul a pat na achaina chan eina vetpeh uvo ti chu kahin sei ahi e. Ipi ipi ham kathil choh ho chu, ma neicha a, hoi hih jongle kahin vetsah diu ahi e. Amasapen a dingin, sasang songkhol lom na, chi. Chi hi in, asut ahi na, chi teni hi, atoka jong aum in, chi hi. A size, aha, ama ding hi hah mong mong ahi. Farah ngai chu ama size ho na farah in tin. Jeh a hah mong mong chi hi. Masapen a dingin chi kahin vetsah u ahi in. Abana, toka na, toka lum ahi in. Chi hi asung jong amul in, asung lang jong amul in. Lum thet ding ahi. Aman jong atang pon chi. 109 akiti in na. Chi. Ahi in, toka lum. Abana, chi, toka mama khat ahi kit in, chi. Chi jan ho ding la achen ding na, lum thet ahi. Chi, jan ho achen ding a kahin lahpeh ahi in, chi. Aman tampui chi 45 bou ahi in na. 45 ahi in. Aban le, chi toka, chi jong hi. Atoka, sasang ding ahi in. Ama hi, alim vet ding hilou ahi ama hi. Dam, avon ala, ala na. Cha chu asize jong kahet thei lou, chi jeh a chu kachoh masat pen uva chu katepeh u ahi. Ajeh chu, ajou le kicheng ngal a, hin choh neo ding ham, chu boi ahi in chi jeh a chu. Masapen chu iti ahile size chu kilel cheh in tin aban teng le, chi dungjuia chu kichoh ahi in na. Aban in, toka mama ham. Tua hi sweatshirt ahi in, chi hi asung mul ahi, chi jong hi asung lum ahi in, chi. Chu ahi, 129 akiti in chu a sweatshirt ho hi ni ila ahile 30% off ahi in na, chi jeh a chu, ni thum bon kala ahi. Chi toh, aban le, chi jong hi. Ahi in, chi MRP hi 129 kiti vang ahi ni kala jeh a chu 30% off na. Offer jong hoi, thovai ahi. Thum ahi e. Chi jong. Aneo khat kala ahi in. Abana, toka mama na chi jong hi. Toka mama ahi in. Ahi chu aman, chu aman tampui e. 69 bou ahi in na, MRP 69 bou ahi e chi jong hi. Ipi jeh a Vishal kiche khoh khoh ham tile, ama hi, sasang hi, a skin hi sensitive val behseh in tin, second hand ho na ga vonpeh ding hi bol bai ama kho, chi jeh a kho katha se thim in tin, aman lhom cha cha hi jongle, atha hi phot le chun kati a, kaga lhenpeh khoh khoh ahi e. Aban in, chi hi. Sweatshirt na. Genthei thei a kiche a, huchan gam a kiche a, chi hi imacha kichoh lou ding chu kagel thei lou na. Aman tam jong hi pon, 299 ahi in, chi hi. Tia dinga kahin kichoh ahi e. Simple thet ni bou ve. Kei a simple bou bou kadei chu avon. Chi jeh a chu. Chi kahin kila ahi in. Abana, T-shirt na, chi hi, ipi jeh a ban lhung kala ham tile, tulai hi, dap hung kipan ding hitan, dap akipan tan, half a, api a hijongle sun ho jongle, adap thim ji in na, chi jeh a chu, apa full kan lah peh ahi. Vanlong. Che. Che jong hi 109 ahi e che. 109. Ni ka lah ahi na che jong. Chutoh, che. Size kibang chet ahi na, color bou kikhe ahi. Naosen von ho hi niseh le kikhel, kikhel, khel jing, ahi jeh a hi, aman tam lou ding, iti ham, tam jo ding na, avon tam jo ding, khel lou lou ding, niseh a kikhel ji ahi jeh a chu. Aman tam tam hi cho jong le, boi bep se ven, aneo pai kit ji in chi jeh a chu. Ahin, abanin socks na, naosen a socks ahin, ahi. Thum kan lah peh ahi, kiman a kiman thei ahi che hi, 60, MRP a hi 60 kiti ahin, ahivanga chu, offer um ahin na, che, 30, 30 ahin kila ahi e. Hijeh a kiman in tin thum kan lah ahi e, naosen a na. Socks. Aban le, che. Tulai hi adap phat na hi, walker a itousah a jong le, kengkoh si angai jin chi jeh a hi walker a atouna dinga kan lah peh ahi che. Aman jong tam hi, kiman a kiman thei che, 59 rupees ahin che. Kiman a kiman hi, asin niam chi jeng. Ka ga hon kit hon hi che. Amun a chu. Hichan chu, von ho ahitan, tua hi, numei a dinga poimo pen. Number one. Che, daily use ahi che. Che, che thupi pen. Che hi, khat jong kila in, abanin, che jong. Ahi e. Ahile, steel wool le savan gei kan kila ahi e. Aban le, aban a poimo kan kile, surf na. Surf. Surf ijat um vang a, che bou hi ka dei kit chu ahi. Excel. Che ka dei. Kan lah ahin, aban a, apa in ipi an kila ham che. Samthao hair oil na, an kila in. Ka helou ka an kila hi che. Ka hol mo le che ka hol na ni. Che an kila in che aman tam poi. MRP chu ijat hi ding ham. 102 na. 102 ahi e. Aloe vera. Bana. Soap, sabon. Ahin. Kipotdoh vah vah thei ji lou, potdoh peh peh na chu ho ahi. Kichoh khol ji. Face wash na. Bana. Kei ding, kei shampoo hi bou ve chun. Ban le. Che. Last. Kisei hi inte chu vang. Kei a ahi e che. Chan chu ahitan, abei tai. Bei kolong ahitan. Che jong hi aman um. Ijat bill abol a, billing abol a, che ijat bol tham kei hi, che jong um ahin. Chan chu ahitai, tuni hoi jong hoi thei pon, mi banga chu tamtah jong hilou, ahilou le, hoitah jong ahipon, tuni ma chu ka choh uva chu ipi ti ham, fake news khat hung um in tin, ipi ipi hung kisei, thu aboi e hung kiti na hiche jeh a chu, keiho ma chu Senapati langa ka um u hi jeh a chu, kichatna chu um jing a, keiho chu ka lung u gim val jing. Phone hung kive man lou u, phone in call tho uva ti chu an sei leu chun aboi hi ta hi, kino tah a ka chi u, kino tah a ka um leu. Ipi ipi ka lah uva, ipi ipi ka lah lou ham jong kihe thei tapon. Hichang hi kan lah u hi in, kan lah kham kham u chu, kan vetsah u hi in. Idam uva le aban kit lang lang jong le, chi thei uva le, ni chi kit in, chi lang le chun lungneng tah in, kichi tan tin. Tu chung chu, chi kha lou jeh a nai kichi ahi vang a chu, ichi chu kinona a kidim jeng na thu boi ahung an ti jeh uva chu, in lang hin kidal pai jeng ahi, chi jeh a chu. Kangpokpi ka hung lhun uva ahile, a fake ahi an ti kit uvin ka lunghang jeng a e kei jong chu ahivang. Chan chu hitan ti, tunia video in bolna ave ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, mabana jong hiche channel hi eina vetpeh jing kit uvin ti chu kahin sei tai e. Bye bye.